Pila jo tono hambaya faru, pipeline hambaya faru, sini tipra wo tongnai, sini tiprasa tiprani fatara bo kabangma, sini India wo juda juda amsai wo sakri khai tongnai ro, samung tang tongnai ro, pore tongnai ro, jo tono jeng sini tipra employees federation ni torop theke jeng jo tono no pipeline hambaya faru pila, jengoro tabok jontor montor Delhi jontor montor tabok sini program pastor ni simi sengmani pastor 10 ta ni simi sengmani tabok paika program successful khana paika jeng oro phaimani 40 jon TF ni jeng 40 jon paika sini TF ni members jeng paika ora anigan o TF ni state level ni general secretary tongo ngisini TF na naike ni khainai party ni sini sonacharan de borma tongo engai abo sanam sumaka haisi jeng oro Tipra mathani juda juda je YTF hin tongo te buri rok TWF hin tongo te TISF tongo satro rok engke Tipra mathani leaders rok tongo joto bai ni jeng phan baksa khayei jeng oro greater Tipra land sanani bang phaio central government thangmang taboni simiya je actually 75 bosor central government jeng thangka je sini rights je adhikar tongmani sini tiprasa je manthai tongmani sangbidanik je adhikar a adhikar no riya khaimang jengno thang sokha anga central government sara to jengno mathangmaya sini je existence sini je ostitwa abo te survival jeng je basenani sini je ostitwa rokha khaini central government sara maya anga jeng central government ni thani masana anga baksa sawo je tabok BJP government central government tak BJP sarkar engke BJP sarkar ni thani masana aro tabuk BJP sarkar phato tongdi oino sarkar phato tongdi je pradhan mantri bonono jeng masanai aro pradhan mantri swarashtra mantri bonono jeng masanai abo se kok kintu abo bibranto khai tongo keu baksa ba aro jeng phaimano sini tiprasa bisingono jara sini against kok sanai greater Tripura mai aro hi sanai rok masamusu tongo abro ulta palta kok sai tongo je boro aya BJP sarkar ni thani si masan sanani mathangu boro aro amo buskango buskango je election ai election ni bagise boro aro thango ai ulta palta kok sai tongo actually sini je bakhani dukkho bisingo je sini je bedona bakha bisingo abo sentiment bono wan sugya joto boro wan sugya baksa ba rangne okolok kharu rangne okolok khari rangne okolok bifre oi tongo sini bisingo no engke jeng sawo je sini borok bisingo sini tiprasa bisingo 90% tabok thansangkha bubagrani slogan no toyei bubagrani non netritto ama buskango songui bubagrani netritto tabok sini tiprasa 90% thansangkha engke 10% tongo 10% a borok rok sini tiprasa bisingo no borok ulta palta kok sai tongo kisu leaders tongo kisu leaders ni ongklogo je leaders no follower khai tongnai borok tongo engke je जों जे कक कबि सानानि थांखांखे हायसि जे एक्चुअली जों जतनो साइमानो जों तामानि बाङै ताबक आसक बोसोर परे माने 70-75 बोसोरनि परे जों आसक हाके तलाव क्लाइमा तंखा आबो जे सिनियर लिडार आगेनि जे सिनियर रक जे सामंतां थांनाय रक सिनि तिप्रासा हामक्राय रिना बाङै तिप्रासा न थांना बाङै जे सामंतां थांनाय रक बरनि किसा दारामं तंखाना एबं जों किसा दारामं रो किसा मासन नुखा engke taboroni je generation taboni young generation engke boro tabok khasi phaika borok sikha je ageni je purbo purush rok ageni je mane ageni senior je generation je leaders rok borok derai thangka samung tangmani a deramani bangi tabok young generation taborok tabok thansangai borok jotono mane movement ni manasikata sobani manasikata tei borok samung tanani suru khaika ga aboni logolge jeng जे एमप्लॉइज फेडरेशन चिनी तिप्रा एमप्लॉइज फेडरेशन जों तो जे समाजनि तिप्रा समाजनि तिप्रासा समाजनि जों तो आलादा या जों तो एमप्लॉइज हिसाबै चिनिबा दायित्व दङ जों चिनि तिप्रासानो थांनायनि खेत्र चिनिबा दायित्व दङ ओंके आ दायित्व दंमानि बिसिंतिनि जों आरो दिल्लीआव फायखा जे जन्तर मन्तर जे जों बाहायनो थैखे बाक्सा थैनाय थांखे बाक्सानो थांनाय बबाग्रानो जों सुबावै बबाग्रानो फानरवै जों चिनि जे मानथाय चिनि जे अधिकार जे संविधाननि जे अधिकार दंमोन बोनो जों आदै खायसिनाय आबो जोंबो समाय तांजाक सिनि तिप्रा एमप्लॉइज फेडरेशन बाहाय समाय तांगनि नखरजाक जों थैखे थैथों साख्रि थांथों ताम खायमानाय ट्रान्सफार खायथों जों कोनो आरो टिए प्रमोशन
aboni bang sung kono aro mane tabok chini Tripura Employees Federation tie promotion ni bang sung dabi amo andolon khai tongja sung to tie promotion torjongali ablei sung transfer no kirilia sung sakri thangna bo kirilia sung actually chini next generation je bobishot tabok je srai asai nai pusuk buthai je tabok absa kle asai nai aborni je je boroni je ostitto boro ulo basenai de basia de ha rok khangnai de ngya de ha ba je tak tongmani absan je krikha je bus kam krikha kir painika sung kamandi painika abo kirimani baisi sung nebangui sini ostitto rok khani bangai sung tiep smaitang sung nokharjak jotono sungmai baksa jotono Triprasa je sadharon borok tongnai sung Triprasa sadharon borokno sung guide dinai sung guide khainai sung intellectual group jara sung employees sung intellectual group sung guide khainai Triprasa dofana sung sosanai amtike sung wansokjak smaitangjak asungna ang koksaka tewaise jotono ang khulombai ang hamaya pharo tak sarikno jarawo kaham krung tongmaja dihi asuk ang koksawe ang pari rekha Sadoni Tripura Employee Federation ngi pusugote samni tinini o samu laso pusugote aguka nai tore rukurono je ora sopai rukurono asuku tongkute Tripura pasteru rukurono ab pokasano nongi ang Tripura Employee Federation employee ang tam kai o Tripura Employee Federation no ang nai koloi tongo abahaise abo bubagra ano daitur mani bagai ingkai borok ni kaham hamyang nayo ketam hingkai ang je nukmani abakai chini je wansukmani jorati hingkai Triprasa Employee Federation mani kokbo tabuk o jago Tripura motha nei gobangma political party rok subai bai kerengsa ngyada kerengsa ngai Tripura motha khlaijaka hingkai abahai khlaino employee rok ni bo group agi tongu hingkai a group borok 7ta group bongni bumung selai kerengsa khlai tabuk Tripura Employee Federation khata hingkai oborokno bubagra ano nongobono naikoli matongnai hanmani baga ang naikoli tong tabuk borokni wansuk mungbo ahino joto Triprasa rok borok employee hini hinphano borok bo o hani basa employee hinphano Triprasa ba hingkai o je sungje andolon khlai tongmani Greater Tripura leni andolon khlai je sung tongmani obono borok bo haino sak nawi khoroksa employee sorosori political party rokni kuthum mungo ebang kumungo thangnani amtei yokomaya tam hingkai jeng Tripura motha rok ba political buyaba chinabo kono political ya Tripura rokni chapjak mani mothasi abo hingkai a jagao jung miya nisimi jontor montor salnoi miya 5 3 6 December 2022 orbo jung je dorna chuklaikha borok bahaino o dornawo borok bahaino borokni sakmang o jagao phai manjaknani musungjago abon bagi borok phaikya hingkai borok kono promotion eba kono tamnai die abrokno teile borok phaiya borok khai soi Triprasa no mothang thani jengbo yak tongo mane abahai khlai borok phaiyota hingkai abon bagino joto Triprasa rokni sebuk khaine bodol roknobo ang khoroksa tujunai hisabe boroknobo ang kobogo norok joto kereng tongyakare norok joto Tripura Employee Federation no haphai baina ningtun baksa borok khai sawo employee rok sawo tabuk je political party BJP tongo hingkai baksa CPM hujagi tongko tabuk bo hingkai borok khai a je party rok BJP rok no borok no phiyogi manana nai abahai ke wansugi tabuk bo khoroksa khoroksu Tripura Employee Federation no phaya borok rok tongkhota hingkai borok rok no ang kobogo norok bo phaijadi o andolon obo khoroksa khorok nanya andolon ya obo dofhane andolon khainani bagai joto Triprasa rok no sung logi nango aboni bagai joto no thanchangna ni bagai joto no nang kobokta ahunga ka thajung sa saikhanar ka sar nang to bubagara tui duldi te borok no naiti te borok naikol di borok samung khainen bagi bon ka tang thaji mani ningle je pasun simu bubagara okok sai tongmani ba aba haika borok tui tongmani ba Tripura Employee Federation rok tabu busu dorati buskanga agui tong bubagara ni thani Tripura Employee Federation rok tabu belekhe agok jagle borok rokbo sung sara Tripura ni kokno sanani thangka hingkai town hall hai jaga rogo meeting khaimani pano jaga ri maiya rok unkhable tabuk nok mani borok tabuk belekhe ang joto no hambai ro
chini dofarok jotono tabuk phiyok jaknani musungo abo sudu tipra mothaya eba kono jatiya abo tipra sarok ni je sebuk rok bo sebuk khainai rok bo borok bahaino belai khe kha nangjagoi tabuk jotono thansawo onglai tonglayo kai a jagao borok ni nukmani belai khe koble growth nugo abo haiwai sapano nugyakho ang bagi employee khlai phaikya hangkai employee khlai phaiprobo chung bahaino kaisa chini group tongo employee ni bodolta hangkai a bodolo ongo hunphano tabuk ni hai khlai asuk kha nanglai kuthum lai mane nugyakho ta tabuk le borok kuthum layo soi no